Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian yang ketiga dari 5 natijah, yaitu wafatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hari ini bertamat kitab insyaallah. Amin. Yang ketiga, kaafdalan atau keistimewaan Abu Bakar radhiyallahu an tiadalah dimungkiri bagi orang yang bersih hatinya. Mudahan kita hati bersih. Karena ia Abu Bakar sahabat yang paling dermawan, yang sampai habis hartanya untuk perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Sunan Ibnu Majah, di dalam Sunan Ibnu Majah di mukadimah kitab, di situ ada fadilah Sayyidina Abu Bakar. Hadisnya sahih. Jadi Nabi kita pernah berucap lawan Sayyidina Abu Bakar. Ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abi Bakrin. Tidak ada yang memberi manfaat akan aku, Nabi Muhammad, oleh harta sama sekali seperti memberi manfaat akan aku harta Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, jadi Abu Bakar Siddiq itu orang sugih, cuma kesugihannya seberataan diunjuk untuk perjuangan Nabi kita Muhammad, untuk agama Islam. Mudahan kita sugih sama ini. Amin ya Allah. Kalau sugih macangan makan minum aja perasaan ulun seapa ada parutnya. Gitu ya Allah. Apalagi sudah ada pemantang juga sudah. Kolesterol, darah tinggi, asam urat. Nang di kulkas tuh ada boleh beritaan. Napa nang dipalarakan duit ayo pang. Nah, ditata. Jadi Nabi kita berucap di hadapan Abu Bakar, berucap memuji Abu Bakar di sana. Nah, ketika Nabi kita memuji Abu Bakar, respon Abu Bakar apa? Pabaka Abu Bakrin, menangis Abu Bakar. Abu Bakar itu menangis. Orangnya rekatul kalbi, tipis hati, kada kandal, kada pangarasan, kada mati. Tipis hati, menangis dipuji Nabi. Waqala, dan berkata Abu Bakar, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah. Tidak ada diri ulun dan harta ulun, jangan harta ulun, diri ulun pun illa laka ya Rasulullah, kecuali untuk pian Nabi Muhammad teh. Ulun ridha, ulun habiskan harta ulun ridha, ulun korbankan diri ulun, nyawa ulun untuk pian wahai Nabi Muhammad. Nah, inilah kecintaan Sayyidina Abu Bakar kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi inilah keistimewaan Abu Bakar. Oleh karena itu Nabi kita pernah berucap lawan sahabat-sahabat yang lain. Ujar Nabi kita Muhammad, man arada ayyan zura ila atiqin minan nar falyanzur ila Abi Bakrin. Siapa orang nang hendak melihat orang yang dimerdekakan dari api neraka, berarti kada masuk neraka ta, surga ta, falyanzur ila Abi Bakar, itihi Sayyidina Abi Bakar. Nah, inilah keistimewaan Sayyidina Abu Bakar.
Guru, adakah orang yang kada katuju lawan Abu Bakar? Ada. Siapa? Rafidhah, Syiah. Jadi gulungan Rafidhah, gulungan Syiah, mereka membenci, kada senang dengan sahabat Abu Bakar. Kita bersyukur kita ahli sunnah wal jamaah, cinta ahlul bait, cinta keluarga Nabi Muhammad, cinta sahabat-sahabat Nabi. Nggih, kadada kita mengotak-ngotak sabarataan radhiyallahu anhum waradu anhu. Nah dinta. Mudahan terkumpul sabarataan di surga, amin ya Allah. Hati itu dasar nyaman, kadada membenci orang. Itu hati yang paling nyaman, hati yang paling sugih. Di hati ini kadada hikit, kadada benci, kadada dendam, sekalipun orang itu pernah nyakiti kita. Mudahan sampai ke situ hati kita, amin. Hukiya an aliin karamallahu wajhah annahu qala qultu li khalifati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Diceritakan daripada Sayyidina Ali. Nah, Sayyidina Ali nih, karamallahu wajhah. Ujar Sayyidina Ali, ulun ja Ali pernah berucap lawan Khalifah Abu Bakar. Ulun ini bepandir lawan Abu Bakar. Ya Khalifata Rasulillah, wahai khalifahnya Rasulullah. Kada menyambat Abu Bakar. Berarti Sayyidina Ali hormat ikram ihtiram lawan Sayyidina Abu Bakar. Di sanak Tuhan bima balagta hadhil martabat, apa amalannya sampai pian memperdapati ini martabat mulia di sisi Nabi Muhammad, mulia di sisi Allah. Hatta sabab tanah sebekan, sampai pian maliwati keistimewaan itu akan kami. Sayyidina Ali itu betakon Abu Bakar, pian sahabat nang dicintai Nabi, sahabat nang dimulia akan Nabi, nggih, bahkan pian dapat keistimewaan luar biasa. Siapa hendak melihat orang nang dibebaskan dari neraka, atikun minan nar fal yanzur ila Abi Bakrin. Nah, apa amalannya? Apa amalannya? Nah, dinta. Nah, ini dalil Sayyidina Ali pun hormat kepada Sayyidina Abu Bakar. Jadi punya ada orang bepada cinta lawan Sayyidina Ali, cuma membenci Sayyidina Abu Bakar, berarti mukhalafah kada sesuai lawan akhlak Sayyidina Ali. Nah, itu kada cocok tuh, kada sinkron, kada tanasub dinta. Nah, napa jawab Abu Bakar? Faqala, ujar Abu Bakar, bi khamsati asya'a, 5 buting aliyai. Sayyidina aliyai 5 buting. Itu tuh 5 buting. Awaluha, yang pertama dari 5. Wajatun nas sampain, aku memperdapati manusia itu pecah 2. Ya kah? Muridad dunia wa muridal uqba. Mereka menghendaki dunia. Nomor 2, mereka ada yang menghendaki akhirat. Nggih. Jadi ada yang menghendaki dunia, ada yang menghendaki akhirat. Itu ada 2 sisi tadi. Cuma ujar Sayyidina Abu Bakar, pakuntu ana muridal maula. Sedangkan aku, ja Abu Bakar, menghendaki Tuhan. Maunting karidaan Tuhan. Kada mau unting dunia, kada mau unting akhirat. Itu aku mau unting Allah ja. Nah, dinta. Dunia ini ada awal, dunia ini ada akhir. Mudahan kita zuhud dari dunia. Terkadang dunia ini mahaur-haur beribadah. Ini pundukan kita nih, pundukan kita belum diisi HP. Habis sembahyang subuh Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdu, Latif, Tarikat Samaniyah,
baca imbah sudah diisi HP talapas Yasin lima pakada talapas hanya sembahyang subuh anu di dalam kantong baju bergerak getar tuntung salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dibuka ading yayang nah anak acil mah SMS ini lambat membelasi maraju nih paksa beundur ke belakang Allahumma antas salamnya Allahumma antas jalan beundur ke belakang dinta nah pundukan kujihing kurihing kada lagi kita baca Yasin Waqiah tabarak napa gerang HP jadi terkadang dunia ini bisa menggisir akhirat. Mudahan kita jangan kaya karun mudahan kita jangan kaya saklabah rajin sembahyang berjamaah dapatnya kambing banyak jangan berjamaah Jumat kada turun dapatnya kambing aja hantar gisir kalau tah jadi Abu Bakar ini Masya Allah bukan mau unting dunia bukan mau unting akhirat nang diunting ampun dunia ampun akhirat luar biasa nah Tuhan nang diunting Tuhan satu wasani yang kedua dari 5 mundu dakhaltu fil Islam sejak ulun masuk Islam ya Abu Bakar aliyah ma syabi'tu ulun kada pernah kanyang masyabitu minta amid dunia ulun kada pernah kanyang daripada makanan dunia itu tak li'anna ladzata ma'rifatillah karena lezatnya ma'rifah kepada Allah syagalatni menyibukkan akan ulun an lazaizi ta'amid dunia akan lezatnya makanan dunia. Berarti kalau kita ulah natijah al ma'rifah kat ta'ami. Ma'rifah itu seperti makanan. Ini makanan hati. Makanan hati. Kita kan belajar nih ada 2 sisi. Karena kita ini memang muraqab mata rakaba min jasadin waruhin. Manusia ini kan Allah cipta ada jasad, ada roh, ada awak, ada hati. Selama ini otak kita fokus kepada jasmani kita. Nggih, kita melupakan rohani kita. Bahkan maanak tiriakan hati kita. Hendak makan situ sini, hendak minum situ sini, hendak diisi mobil kendaraan situ sini, hendak belanja itu wanima antri. Sudah panggilan bangun malam, sudah panggilan membaca Quran, sudah panggilan hadir ke majelis ilmu, sudah panggilan hati hendak bersedekah, manang diihi anak tiri. Padahal yang menghadap Allah itu jasad atau hati. Hati. La yampa umalun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Awak kita lidudi wat turab. Awak kita macangan tanah, macangan ulat. Jadi kita selama ini menyayangi jasmani kita. Bukan salah kada. Yang salah itu anak tiriakan hati. Mudahan ma'rifah lawan Allah. Mudahan cinta lawan Nabi kita Muhammad. Mudahan ketujuh amal-amal saleh. Amin ya Allah. Itu tak. Memikirkan dunia ini nang panas utak. Kalau memikirkan akhirat tenang, apalagi memikirkan Allah. Ingat Allah. Tapakur lawan nikmat-nikmat Allah. Jar orang meditasi. Nah, tenang. Mengaji nih gini rami, lazzatul ilmi pauka kulli lazzatin. Gitu tak. Mengaji nih rami, mengaji. Gitu tak. Mengaji nih rami. Gitu. Munya lucu tertawa, ada paham.
teguring. Gitu nanti dihigat tihang dihigat tihang. Nah, nyamannya hidup. Nah, bangun sudah. Nah, sudah nyamannya mengaji. Di rumah tuh macam-macam, anak lah, bini lah, laki lah, cucu lah, gawian lah. Coba kita masuk masjid nih. Guring. Ulun kada ada menyambat. Hampian menyambat. Nah, jadi sekali lagi ternyata makrifah lawan Tuhan itu adalah makanan hati. Hati ini punya kanyang. Udil apa yo parut nila. Ulun ini berapa kali pian umpat hadir akad nikah jadi saksi rancak mengawinakan orang rancak. Jadi ulun tiring-tiring pengantin makan tuh ada banyak kayaknya. Ada nang kada makan. Ayo pengantin, ayo makan. Apa kena seharian begambar. Nggih, anu guru aja kanyang najar. Kanyang. Hati ini punya gembira, parut nih kanyang. Takun emang sudah kawin. Nah, tetap 1, 2 sudah. Yang ketiga, wasalisu, yang ketiga, mundu dakhaltu fil Islam. Sejak aku Abu Bakar masuk agama Islam, makrawitu, rawiya yarwa, rayan. Kalau rawa yarwi, riwayatan. Makrawitu min syarabid dunya li anna mahabbatallah syagalatni an syarabid dunya. Sejak ulun masuk Islam ya Abu Bakar, ulun kada pernah rawitu min syarabid dunya, kanyang minum banyu dunia. Lah li'anna mahabbatallah, karena cinta kepada Allah, syagalatni an syarabid dunia, menyibukkan ulun daripada meminum akan minuman dunia. Nah, berarti kita ulang kaidah al mahabbah kasyarabi. Bermula cinta itu seperti minuman. Cinta. Oleh karena itu kan ada istilah mabuk cinta. Ada kalau mabuk cinta. Artinya belum lagi Allah menciptakan khamar, belum lagi Allah menciptakan khamar orang-orang yang saleh, orang-orang yang muhibbin, orang-orang yang asyik kepada Allah, orang-orang yang asyik kepada orang-orang saleh, mereka sudah masbuk, sudah asyik, sudah mabuk dengan Allah. Nah, itu orang-orang bahari itu dintetelah kada kegampangan gitu. Jadi mahabbah itu jadi minuman, makrifah itu jadi makanan. Mudahan kita umpat marasani, mudahan makrifah, mudahan mahabbah. Nah, ini warabiu, yang keempat, kama istaqbalani amalani amalud dunya wa amalul akhirah, ikhtartu amalal akhirah ala amali dunia. Yang keempat, ulama manakala istaqbalani amalani, mendatangi akan ulun dua pilihan. Ada dua orang yang datang ke ulun, amalul dunia, gawian dunia, wa amalul akhirat, dan amalan akhirat. Ikhtartu, ulun memilih amalal akhirat ala amali dunia, akan amalan akhirat atas mengalahkan amalan dunia. Kalau kita lain, coba kita rasa-rasa lah, takilan malam pukul 2 atau takilan malam pukul 3 atau takilan malam pukul 4, adalah panggilan hati sembahyang tahajud. Ada panggilan hati tahajud tuh ada. Itu tak maginnya imbah tak bangun tuh kada takijim lagi, kada teguring lagi. Ada panggilan, cuma terkadang itu panggilan nafsu ini kuat. Anu bawa guring aja lagi, anu lawas lagi nyar ajan subuh, kawah aja sampai perapat jam.
nahan ya nang sampai ajan subuh kada mana hajut tuh gitu. Nih pasti ada rasa kayak ini seberataan, pasti ada rasa kayak itu. Nah jadi Sidin Abu Bakar ini mengapa Sidin jadi mulia? Ketika ada dunia dengan akhirat, Sidin memilih amalan akhirat meninggalkan amalan dunia. Masya Allah, mudahan kita ditolongi kayak sahabat. Amin ya Allah. Padahal dipikir-pikir remunya mah ambil dunia. Dunia tuh biar kita raih. Dunia tuh macangan lilih. Tahu juga lilih? Luluh. Habis. Dunia tuh panah kalau. Dunia tuh panah. Behimat di kampung belum tentu dapat. Sanunuh dapat belum tentu ampun saurang. Ampun maling sekalinya. Ya kalau behimat pian belingai nggih bertanam marumput mengatam inta cuma marapai benihnya maghrib lalu bulik ditukupi karung benih isok hari kena diambil dicari isok hilang harum mengatamakan maling wara kada tuh ada kejadian sama itu di pehumaan maras orang behuma 100 hari itu 3 bulan ada gegampangan sekali mengatam diangkut orang kok kurang sabar menyumpahnya tadi dulu nah gitu teh jadi sanono dapat belum tentu rezeki seorang ya kalau ada rezeki seorang habis juga dijual ditukarkan ke barang gitu teh barang tuh kalau lawasan dipakai hancur pulang rusak inyanya ngaran dunia teh jadi munya tertinggal bejuhur tertinggal asar tertinggal majelis ilmu aduh itu naranya 0 tambah 0 besar kada tuh bujur dunia ini munya kawa diulah andang diulah tangga andang kangarannya orang betukangan tuh andang lah dijajak dinaiki jadi alat sarana untuk menggapai akhirat dintu tujuan dunia itu Tuhan cipta jadi dunia Tuhan ulah bukan mahawur akhirat dunia Tuhan ulah untuk mempermudah akhirat jangan salah fungsi jangan pian beisi kendaraan, pian beisi mobil, beisi sapida, bawa ke pengajian. Itu jangan dibawa berjalanan. Hajaknya itu nang dilarang. Itu mudahan paham insyaallah. Nah, itu Tuhan menciptakan dunia ini supaya mempermudah kita untuk akhirat. Pesawat tuh nyaman naik haji. Dintalah. Nah, kendaraan nyaman kita tolak ke pengajian intalah makan minum nyaman kita tagar urat beribadah cobaan parut lapar guru lebih pada sejam pembacaan yang gelisah tak parut anu cacing dimu lapar jar ya nang maitihi nang jam tangan tak maitihi kamu guru itihi keluar siang dari jar itu rancak tuh. Nah kemudian ulang sambungannya wal khamis yang kelima yang terakhir dari 5 sahibatun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ulun ketujuh mengawani Nabi Muhammad Abu Bakar nih biasa kita membuntil tahu juga membuntil mengiringi punya kemana Nabi perangnya kah, kada perangnya kah, iktikafnya kah. Munya Nabi Muhammad kada bulik pada masjid, kada bulik juga Abu Bakar ke rumah. Itu akhlak Abu Bakar tak. Punya manggiring Nabi panggawian, membuntil teh bahasa Banjarnya. Hatta Pak Ahsan tu suhbatahu dan ulun membagusakan akan bersahabat lawan Nabi
Ini penting Pak Ahsan tuh. Oleh karena itu di dalam kitab Suhbatus Shalihin fadilah wal adab ma'ahum faridah. Bersahabat lawan orang salih itu fadilah, bagus. Patuh lawan guru, patuh lawan habaib, oh bagus. Cuma ingatakan mantang-mantang patuh. Wal adab ma'ahum faridah. Beadab lawan guru, beadab lawan orang saleh, beadab lawan habaib, itu beadabnya faridah, hukumnya wajib. Orang saleh itu kayak Al-Quran, di mana wajah sabahnya ya lihat Al-Quran. Membaca Al-Quran hukumnya wajib sunat. Membaca Quran lain Fatihah di dalam sembahyang wajib, di luar sembahyang. Membaca Al-Quran wajib sunat. Sunat kan sunat aini kalau semalam di tangga ibadah. Baca Quran tuh hukumnya sunat. Nggih. Cuma membaca tajwid, membacanya tuh tajwid hukumnya wajib. Ya kah? Jadi patuh lawan orang alim, patuh lawan habaib. Oh bagus bener. Bagus benar. Mudahan dapat berkat, mudahan dapat rahmat, mudahan dapat madat, nyaman berkhadam, nyaman membantu. Itu tujuan para nya waliyun nasir, wali nasir. Mengapa gerang? Karena wali itu al-kirib. Ya kah? An-nasir itu orang yang menolong. Nggih, itu nisbatul umum wal khususu wajhan. Karena wali itu bisa nasir, bisa adamun nasir. Orang parak bisa menolong, bisa kadakawa menolong. Ampun maaf jar ulun kadakawa menolongi. Bujurai kita beda sanak nah, ulun kada iskaya juga, kada mampu juga, kada ada duitnya mau hutangi. Nah, ini tata. Ini ulun mau tangiakan. Nah, kan orang parak itu bisa menolong, bisa kada menolong. Nah, si nasir itu orang yang menolong itu pecah dua. Ima inya wali, ima adamul wali. Ima keluarga orang parak, imanya kada kula lawan kita. Bisa lah kimpis ban. Sakalinya kada patuh kada nulungi kita kimpis ban. Ada sapupu lalu jadi dihiraninya. Umpama contoh. Nah artinya kan orang yang menolong itu kada pasti orang parak. Bisa aja yang menolong tuh orang jauh. Cuma kalau kita paham yang menolong itu pasti orang parak dahulu. Mudahan paham. Kita mau ada kasukaran siapa ditelepon mah? Pasti keluarga. Kan itu bahasanya. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu nggih Sayyidina Abu Bakar mengapa dekat dengan Nabi, mengapa sahabat dengan Nabi, tujuannya kepingin membantu Nabi, berhadam melawan Nabi. Itu. Nya ada juga parak-parak ke guru, cuma hendak umpat juga. Umpat napa ngarannya ta? Umpat inta cocok, inta ceblos. Nah paham sudah pian mulai. Asalnya kan ada beparak-parak asal. Maras guru jadi biji caturan. Sudah tontong permainan buat orang ke dalam wadahnya lagi. Nah ditata. Mudahan paham. Jadi guru pintar tuh terkadang maluruh kalambu sih Den. Napa jadi nyamuk di tangan? Nyamuk di tangan sih Den. Itu pandir orang tua berucap sama itu tak. Nah berat benar tak. Berat benar. Jadi bakawan orang saleh itu langkar. Cuma beadab lawan orang saleh wajib. Membaca Quran itu sunat. Bertajwidnya wajib. Pak Ahsan tuh yang digarisi. Bersahabatnya mana? Beadabnya itu nang perlu diperhatikan. Itu nang perlu diperhatikan.
Mentang-mentang patuh lawan guru gitu teh. Bari ada pengajian guru. Rupanya berbagi kopi. Jadi berdiri nah menyambut kopi, cuma tanyaring bepandirin nah. Tanyaring anu tuh tanyaring guru pembacaan. Gitu. Diucap sidin anu jin duduk. Yang lain aja. Gitu. Lah artinya sekalipun nang jadi khaddam perlu juga beadab tetap. Jangan kada beadab. Nah, itulah. Nah, sudah aqulu ulun kata ujar Ba'dur ruwat itu tukang rawin walidzalika oleh karena itu lam yamfaqan mulazamati suhbatihi tidak pacul daripada melazimi Abu Bakar akan Nabi saatun oleh sesaah pun hatta dakhala ma'ahu filgar sampai Abu Bakar masuk beserta Nabi filgar di dalam gua Hira waqasa dan Sayyidina Abu Bakar selalu memperhatikan Nabi memperhatikan. Jadi bakawan tuh itu santri ini nah bakawan guru mairingi guru jangan nang membentas makanan aja. Aku juga ketujuh maraki guru nih undang galah parak sidin kan biasanya kan nyaman-nyaman tuh kan di hadapan guru apa tahu banget santri ini guru ini kolesterol tinggi guru tuh ingin merasani ya ada nah aja guru kan iya juga nang kada kolesterol juga mantap orang sandal guru dijagayakan pundukannya guru keluar kehilangan sandal separuh sandal guru tuh nah dijagayakan into ibaratnya guru bacaan itu nah di hadapan seorang aqua gelas ada di hadapan guru ada aqua gelas karena seorang tuh unjuk kasidin sama itu maras guru karing lakungan seorang kan mau sedut tarusun itu nah talah sebuting minta pulang guru diperhatiakan sampai limbui palu gini diperhatiakan ai guru tuh tepaluh karena akan kipas angin ini kada guru limbui palu seorang limbui palu kipas angin ke seorang aja nah itu ngalihai manusia jadi manusia ini terkadang kurang adab nih tenah kurang adab mudahan kita belajar adab guru kada sarik kada sedian guru tuh orangnya penyabar cuma kita disuruh juga kalau beradab masing-masing kita ulun ada kewajiban anak ada kewajiban murid ada kewajiban masing-masing kita jadi seikong senang jangan kita menuntut hak kita ke orang aja gawi hak kita ke orang sama itu yang penting kita senyum ke orang arah orang marangut ke kita kada menuntut orang senyum ke kita kada senyum kah yang penting kita senyum anak tuh nah disekolahkan anak tuh dididik inya bakti kakada kataat kakada ka sarahnya cuma punya kita sekolahkan insyaallah bakti inya sama itu insyaallah nah kemudian pulang sambungannya walam yahumma bimukhalapatih aslan dan Abu Bakar kadeda bercita-cita hendak menyalahi Nabi sama sekali kama waqa'adzalika min ba'dis sahabat semalam haulan Abah Mahfuz Amin tuntung acara ulun beilang ziarah ke rumah peguruan gitu tuntung acaranya di Pamangkih Berabai Ibnu Amin dinta jadi sidin berkisah dinta kita juga pang berucap guru pian nih guru masya Allah tabarakallah murid pian hampir-hampir jadi alim-alim dinta jadi sidin menyahuti nih jadi ujar sidin alhamdulillah muridnya alim-alim jadi gitu nah artinya aku nih biasa aja tawaduknya sidin tah
Cuma ujar Sidin, aku lawan paguruan, aku Sidin lawan Abah Mahpus Amin. Anu kalau bahasa kita tuh kacak pisit, menuruti benar. Itu tuh menuruti benar. Sekalipun terjadi khilafiyah, umpama sama ini ujar Sidin. Sidin mulai contoh semalam. Ujar Sidin sama ini, kita kan bakunut. Bakunut itu kan ada kalau nang pintangan syarama qadait, ada nang bepaling, ada yang kada bepaling tatap aja sama ini. Nah dinta. Nah arwah Abah Mahpus Amin, Sidin melajari kita memilihakan nang dua tuh. Kan punya ada dua itu kan nang mana nih? Abah Mahpus Amin, Sidin memilih tatap kada bebalik. Nah jadi ujar guru kita, guru ulun di pondok itu, aku Sidin sarama kadait kada bepaling. Mengapa kada bepaling? Karena Abah Mahpus Amin kada bepaling. Ulun nih, ulun sarama kadait pun kada bepaling. Ulun sama ini ya. Alasannya apa? Karena mengurangi gerak di dalam. Karena sarama kadait itu kan satu kalimat aja, jakanya panjang. Kita patangan sarama kadait itu hitung-hitung sudah. Berarti dintu wara gitu. Jadi mengurangi gerak dinta gitu. Jadi kada salah kada juga yang itu kada salah, kada juga nang bepaling sarama kadait itu kada salah. Cuma kita diisi paguruan, paham lah pandir ulan. Kita nih bisi jangan sok pintar, paham juga sok pintar, nang bagus tuh sok motor aja buteng. Jangan sok pintar di hadapan perguruan, paham kah? Nah dintata nang ini nang mau ulah barakat. Nah apa barakatnya? Murid Sidin alim-alim, alim-alim. Udahan kita berkat peguruan, amin. Lihat Abu Bakar lawan Nabi Muhammad tuh masya Allah. Kada hendak bermudil-mudil pada Nabi itu kada hendak. Yang keempat, ziarah kubur adalah boleh bahkan sunat seperti kubur Nabi, lebih-lebih lagi kubur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudahan kita ziarah ke Madinah, mudahan ziarah ke kubur Nabi kita Muhammad. Kubur wali dan kubur orang saleh, bahkan kubur keluarga seperti orang tua lebih aula daripada orang saleh yang diziarahi. Ya kah? Ilangi kuitan, kubur kuitan. Ini kalau kahilir kemana ka ziarah kubur kuitan dia diilangi. Luput, tagah ada dilingai. Kubur lain dia ada ki kambang, kubur kuitan seorang dia ada kambang. Kadang ini bujur. Mudahan paham. Kuitan kita tuh wali kita, waliun karib, waliun nasir. Kuitan kita tuh. Ulikan itu kan du'aul walid kad du'aul wali. Ada di TV tuh ulun kada tahu ngarannya, yang pembawa acara yang agak gundul-gundul, Andi punya Andi lah kalimatnya. Pak ya kalau Andi kah? Nah Andi. Sidin anak 3. Sidin berkisah anak 3. Ketiganya lelaki. Cuma ini sekolah pintar ranking 1. Cuma mengapa anak yang kedua nih model ada pendapatan model. Jadi betakon ke apa psikolog model. Mengapa? Kan ini pintar, ini yang 1 pintar, nomor 3 pintar, ini sekolah pembebel. Oh sekalinya disarankan anak itu yang ini maulah pembebel ternyata kurang kasih inya takapit. Kalau ngaran anak pemulaan tuh mainan, album gambarnya. Anak kedua nih dulak sudah di sini, model biasa aja. Lalu ada anak ketiga kan model kayak akhir bungsu. Lalu ini dianu pulang, mainan dibanyaki, maras nang tagapit. Jadi kurang apa? Kurang
Jadi lalu disarankan oleh psikolog anak itu diragap rancak-rancak setiap hari itu ragap, nah sayang gitu nah. Jadi ujar pembawaan cara si Andi kan ngarannya itu. Si Andi itu aku jisin kuragapi ketiganya sekalinya alhamdulillah anak yang kedua tuh pintar ranking 1. Jadi perhatian orang tua, kasih sayang orang tua mempengaruhi kecerdasan anak. Di rumah tangga tuh punya rancak bakalahi abah lawan anak, salah. Abah lawan mama, bekalahi abah lawan mama, anak tuh membungul. Paham? Anak tuh kada cerdas. Jadi punya anak tuh kada pendapatan, jangan salahkan anak, apalagi salahkan guru kami di sekolahan. Ini membela diri hari ini nah. Salahkan hampian hari-hari orba kalah iya. Kada ini bujur juga untuk pintar si Dinto Andi tuh pintar, kada pintar kada mau acara. Jadi anak tuh diragap. Jadi ternyata kasih sayang kuitan, perhatian kuitan itu mempengaruhi kecerdasan anak. Itu diperhatikan tak. Nah Dinto. Jadi sin kuragapi sunyaan, munya saikong aja diragap kan timpang pulang, bujur gitu tak. Nah Dinto. Jiarahi kuitan, anda ke kubur kambang dikubur kuitan, jangan jiarahi kawali aja, jangan anda kambang di wali aja. Nih kuitan kita nih wali juga sama itu. Di dalam Tuhfatul Muhtaj fi Syarhil Minhaj li khabari Abi Nuaim man zara qabra walidayh, siapa yang menziarahi kubur abah mama au ahadihima atau salah satu keduanya, seikong meninggal seikong belum, yaumul Jumat, hari Jumat ziarahnya, kana kahajjatin, maka seperti bahaji. Ulun bahiri lawan Martapura, ulun bahiri lawan Banjarbaru, apalagi orang Cempaka. Hari Jumat tuh kubur tuh kayak pasar. Bujur kada? Himung nang berjual kambang. Kita di hulu sungai nang kubur kayak pasar tuh Idul Adha lawan Idul Fitri, Jumat sunyi. Bahiri banget ulun lawan orang Martapura, lawan orang Cempaka, lawan orang Banjarbaru, bahiri benar. Mengapa gerang? Orang Jumat nah. Jadi kayak dapat pahala bahaji, genal banget pahala. Yang terakhir yang kelima, sedih meninggalnya orang saleh seperti ulama, lebih-lebih lagi aulia dan lebih-lebih ambia. La siyama nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu adalah ibadah. Sedih itu ibadah. Bahkan bila tiada sedih, bahkan gembira, maka ia orang munafik. Man lam yahzan bimautil alim fahuwa munafik. Siapa yang kada sedih ketika meninggalnya orang alim, orang itu munafik. Yang bersifat syaitan, berkata ulama, wa kana syaitan yaprahu pariha yaprahu bimautil ulama li'annahum a'da'uh yahuluna bainahu wa baina ma yuridu. Syaitan itu gembira dengan matinya orang alim. Berarti punya ada manusia mati orang alim, himung, berarti mirip syaitan. Li'annahum a'da'u, karena ulama itu musuh-musuh syaitan. Yahulu bainahu wa baina ma yurid, yang menghalangi yahulu, yang menghalangi ulama antara syaitan wa baina ma yurid, antara maksiat, kejahilan, yurid yang dikehendaki oleh syaitan. Di mapa kada sarik syaitan tuh menghendaki orang sesat. Guru menghendaki kita dapat hidayah. Syaitan menghendaki kita ke neraka. Guru kita menghendaki kita masuk surga. Berarti syaitan lawan guru apa nah? Berlawanan, musuh. Berarti punya mati si guru, siapa nang himong? Musuh, yakni syaitan. Mudah-mudahan kita amin, dan keluarga kita amin,
berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya di negeri akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Tamat kitab kita. Insyaallah sambungannya senayan akan datang. Insyaallah kitab Al-Huquq wal Amanah. Ulun hendak melajari kewajiban lawan anak berapa, kewajiban lawan laki seapa, kewajiban lawan bini seapa, lawan jiran seapa. Insyaallah kita belajar kewajiban. Banyak kita bergaul cuma kada tahu di kewajiban. Kewajiban tuh bukan sambayang aja lawan Tuhan. Bisa kebanyakan wajib lawan makhluk pada lawan Tuhan. Insyaallah senayan akan datang insyaallah kitab hanyar insyaallah. Susunan ulun juga kada dijual di pasar. Kada di pasar. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita mudahan beuntung. Mudahan kita mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana Mamadha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana mamadha karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana mamadha ya wasi'al. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beuntung dunia akhirat. Amin.